as rapidly as possible. Li vreman formidab, li vreman extraordiner kan nou retrouv sa dan enn zizman des Nations Unies, de l'instance judiciaire la plus haute des Nations Unies. Parski se sa ki la Cour internationale de justice ete, li l'instance judiciaire des Nations Unies, l'instance la plus haute judiciaire des Nations Unies. Bon, depi ki ruling, depi ki le zizman inn deor, Lonn insiste ki li selman advisory, sak lokazion zot pe dir. Me li pou bien, bien difisil pou Lonn d'ignore sa zizman la. Pou bien difisil. Nou, nou demande ki la Grande Bretagne angaz bann diskision avek Lil Moris a la limier de sa zizman la, dès que possible. Dès ki Lonn va finn dizer, parski li kanmem zot inn gagn enn kou extraordiner, dès ki zot va finn dizer sa zizman la, nou demande ki Lonn angaz bann diskision pou met an pratik le zizman le pli rapidman posib, dan lespri di zizman mem, ki dir ki la Grande Bretagne bizin kit le Chagos, rann le Chagos a Lil Moris as rapidly as possible. Ki le zizman, sa zizman di Privy Council la, pena de dout ki li et Pravind Jugnauth. Me lafer Med Point res lafer Med Point. E tou dimoun kone ki le skandal Med Point inn ete depi koumansman, manipilasion apel dof, reevaliasion, rush to pay avan lafin lane pou ki pa pey tax, lafer Med Point res lafer Med Point. Biensir, li de bonn ger ki MSM pou esey servi sa zizman la o maximum. Li de bonn ger. Me mwa, mo etone par bann manifestasion. Pourtan, MSM ena lemwayin, donn bis, tousa, finn bien, bien feb, bien tied, finn bien feb. Si la, le zour, malgre bann fit organize, et cetera, si la, le zour ki finn rann, ki Privy Council, sa mem inn ena an term de manifestasion, me bonn sans. An tou ka, an se ki konsern nou, o MMM, mo rekonfirme, rien de sanze. Okenn koze lalians, pena, e mo rekonfirme ki nou pe al sel dan prosenn eleksion.